Ilulissat arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Unammisussat tulliuttut maanna iseriartugaalersut tassaapput UB-83 Upernavimminngaanneersoq, aamma T-41 Aasianninngaanneersoq, immaqa T-41 Qeqertarsuup Tunuaneersoq, tassami arsartunik illoqarfinni assigiinngitsuninngaanneersunik katersisariaqarnikuupput, tassami piffissaq kingullerpaaq atorlugu T-41 unammersuarnerat naggataarneqarnerannut peqataanissaa qulakkeerneqarnikuugami. Uani unamminermi Qaqortunik kiatillit tassaapput UB-83, uanilu unamminermi dommeriusussat aamma aakakkua piareersimapput. Tassa uani unamminermi T-41 pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq, aqagu periarfissaqassaguni B-67-imut unamminissamini. Aatsaat aappassaani unammilerput. Aap, taava tassa UB-83 pingajussaanni massakkut unammilerluni. Aqqaluka Reimer, T-41 anføreria. Kiisalu UB-83 anføreria taaka makitsissallutik piareerput. Normua takoriarutsigu qaatigiumaarparput kina UB-83-imi anførerinersoq, tassa normu 9-mik kiatilik Søren Christiansen anføreriuvoq. Unamminerup aallartinnerani UB-83 oqqumooqqaassaaq. Ippassaq T-41 målimiittua Knud Petersen Nagdlunguamut unamminerminni unamminerup annersaata naligiiffigingaatsiartumik ingerlanerani Kunuut pissutaaqataangaatsiarnikuuvoq. Takussavarput uani unamminermi qanoq sunniuteqartigaluni, aajuna iseriartorpoq aaqqanngitsulerluni tassa målmandip kiataata T-41 avalassimasuisa kiataasa qalipaataat assigiinngilluinnarmagu, taamaattumik aaqqanngitsumik qaavatigut atiseqqunneqarnikuuvoq. Qalipaatipajaani atorlugu. Sungaartungaak. Suu. Nikolaj Mathiussen uani unamminermi dommeriusoq piareermat unammineq aallartissinnaanngorpoq. T-41 Aasianninngaanneersoq siulliulluni arsamik aallartitsisuuvoq. Mads. Mads Poulsen ippassaq Nagdlunguamut arsarnermini minutsit isersimaffigisani atorluartorujussuunikuugai, takussavarput uani unamminermi qanoq takutitsiumaarnersoq. UB-83 Atti Frederiksenimut tunniunneqareersoq, Atti siornatigut I-69 timersoqatigiiffik Ilulissaninngaanneersoq sinnerlugu unammeqataasarpoq, maannalu Upernavimmiuni unammeqataalluni. T-41 periarfissarsiorpoq taanna isertitseriarnissaminut Aqqanuka Reimerimut tunniuppaa, Aqqanukalli tunniuteriakkit sakkukinaarlugu. Sakkajup. Tassa taanna anorimut asserneq T-41 iliuuseqarfiginiassaguniuk immaqa tuneriakkat ungasinnerit toqqarnaveersaarallalaarlugit, arsap annaakulaarnaveersaarnissaa eqqarsaatigalugu. Taamatut immaqa arsartariaqarsinnaavoq muminnissaq sioqqullugu Atti Frederiksen arpatassinneqaraluartoq. Maannakkut Johannes Stockip arsaq anisereeraa sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Aamma UB-83 målmandiusoq massakkut Steven Skei, aamma Qasigiannguani naannersuuvoq. Carl Peter Thomassen. Tunniusereersoq maannakkut Malik Hansen. Illuatungerpiaanut. Erneeraq. Nuullugu. Erneeraq Christensenip tunumut. T-41-miun siulliuffigineqartoq. Carl Peter Hansen arsaarseriaanermani sakkortuallaamik sakattaasimasoq Nikolaj Mathiussen dommeriusoq nalileereersoq T-41 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Mads Poulsen taaka piareersimavoq. Aqqanuka Reimerimut, tunniutaa Aqqanuka Reimer. Siumut kaamilaannguarlugu ajunngivissumik periarfissiissutigingajavippaa. Akkajuk Jeremiassenimut. Aqqanukap tunniutaa isertitseriarnissamut periarfissarsissutaanngilluinnaqqissaarmat. UB-83 maannakkut periarfissarsiorpoq. Tassa nummer 15-imik kiatilittaat Niels Leo Thomassen. Unamminermi siullermi ungataani aqutsisuusutut inissisimareerluni. Ippassami taama isersimaqataasunut ilaasalerpoq. Upernavimmiut timersoqatigiiffiat Qimmeq 2010-mi nunatsinni pissartanngorniunnermut annguttunut ilaammat taamanikkut aamma Carl Leo anføreriulluni arsaateqataasunut ilaavoq. Mads Stock. Aqqalu Sandgrenimut tunniullugu. Aqqalu Sandgren maannakkut periarfissarsiorpoq. Pavia Sistai. Johannes Stock. Mads Poulsen. Kennedy UB-83-imut tunniuttoq. UB-83 arsaq ingerlateriulerpaa. T-41 maannakkut arsamik ingerlassivoq. Søren Pele Lynge. Naagga ukua T-41-miut arsartut tassa Aqqalu Nuka Jakobsen ippassaq nummereernermi isertinneqartoq ullumikkut. Nummer 12 kiatilik T-41-miuni isersimaqqaartunut ilaavoq. UB-83 maannakkut periarfissarsiorpoq, qanormita taanna kinguneqassaq isertitseriarnissamut periarfissaqarpoq, taanna Knud Petersenip piareersimaffigivaa Anguaq Christensen isertitseriaraluarmat. Isimmitsinikkakasiugami anori assoraluarlugu qeqqa siumut qaangaatsiaqalugu aajuna Kunuup siumooreeraa T-41 periarfissarsiorpoq taamaattorli arsaarneqarlutik. Eqqaamankkingaanut arsaaffiup takissusaa uunga. Kanni eqqaamallugu sanimut arsaaffik 72 meteriusoq. Taanna kisianni anermut eqqaamagakku. Karl Liup tunniuteriaraa iluatsinngereeraa maannakkut sinaaniit T-41 aallartitsereersoq. Arsap siulliuniuffiginerani Mads Ole Petersen. Petersen. Karl Leo Thomsenimit Thomassenimit eqqorneqarpoq. Eqqorneqarpoq. Suu, aamma utoqqatserfigereerpaa. Tassa UB-83-ermiut ilaatigut Nikkikkut peqataannginneranni immaqa Leo arsartariaqalernerani tamakku kinguneqarpoq. Suu, tassami nunaqarfik sanilerisartik aamma ikiortissarsiorfiginikuuaat appilattoq. Aap. Anguniunnermi peqataareersut. Unammersuarnerit naggataarneqarneranni peqataanissamut periarfissaqanngeriarmata taamatut iliortoqartariaqarnikuuvoq UB-83-ermiuni. Qanormaa APK Aappilattormiut. APK-usoriuakka. Taama eqqaamaniarpara. Aamma taakku arsaatillaqqissortaqartitertarput. Suu. Johannes Storm. Kiisalu 83-ermiut. Mads Poulsen arsaq anisikkaa sinaaniit UB-83. Sassasingaatsiartumik UB-83 aallartippoq uani unamminermi. Minutsit arfineq-pingasut maannakkut ingerlavoq. Arsaanneq T-41 illersuisarfianiingaatsiarpoq maannamut. Rimi Kastleimillu pisinneqarami. Maannakkut UB-83. Arsaq anorimut oqqummermat qanoq taanna periarfissarsiorfiginiarnerpaat. Karl Leo Thomassen, Atti Frederiksen. Taakku arsap eqqaaniipput eqqartuitsiareerlutik. Nipitunaarnereersaarlugu. Atti ilimanarpoq iserteriassagaa. Karl Leo aamma piukkoorpasittorujussuuvoq, imaluunniit piukkoortuusaarnerpoq. Niels Leo. Aa, Niels Leo. Aap. Knud Petersenip tillullugu arsaq anik måli toraarluartorujussuugaluarpai Atti Frederiksenip. Atti aqisillaqqittukasiugami. Arsaq Niels Leo Thomassen qeqqanooriassallugu taakku piareersarpoq. Saassussarput saamiata tungaanut. Sinnarlugu aamma. Knud Petersen siumut. Aqqalu Sandgreen. Siumut tunniussiniarnermini iluatsitsinngereersoq UB-83. Tassa minutsit qulingiluat sinnilaarlugit siulliit muminnissaq sioqqullugu arsaanneq T-41 illersuisarfianiingaatsiarpoq. Suu. Takussavarput unamminerup ingerlanerani tamanna allanngoriartulerumaarnersoq. Oqqumoorneq aamma tassani imaassinnaavoq apeqqutaaqataasoq. Anori sakkortoorujussuanngikkaluarpoq kisianni takuarput unamminermi siuliani SAK-p anori assorlugu arsaatilernermini siumut tunniussiniarnermini taanna akornutigisaqattaaraa, imaluunniit akunnattoorutigisaqattaaraa. Aamma apeqqutaaqataangaatsiartarami tunioraannermi qanoq iliorneq, ungasinnerit toqqarneqarnersoq imaluunniit qaninnerit tunisaqattaarlugit anorip assornerani taamatut arsap siumut ingerlanniarnera qanoq ingerlanersoq apeqqutaaqataasarami. UB-83 siumut tunniussiniarnermini iluatsitsinngereersoq. Siumut Lars Iversenimut tunniuteriarneqartoq toraarsinngimmat. Sinaaniit. Sukkut T-41 ingerlappaa Rene Geisler. Tunniuteriakkit iluatsinngikkaat UB-83 periarfissarsiornialeraluarpoq. Siumut arpatasseriarnermini. Iluatsinngikkaat Knud Petersen målmandiusup tigoriarlugu siumut. Aqqalu Sandgreen. Tunniussariarnermini iluatsitsinngitsoq UB-83 maannakkut periarfissarsiorpoq. Ammaaqqat. Angullu ingerlanniarsarigaat T-41-miunik ajunasinneqarpoq. Qujanartumik nuissataartut soorluuna qaangiutiimisut. Suu. Aamma sialuit toqarunnaarput, una unammineq sioqqutilaarlugu sialuit toqartupilussuanngoraluaramik aammalu anori sakkortuallaarunnaarmeqqalluni maannakkut. Aamma silassaq malillugu anori ullumikkut sakkukilliartuinnartussaagami. Aajuna UB-83-ip isertitseriarnissamut periarfissaq Annguaq Christensenip pissarsiarisaralugu aajuna nangiinnavillugit iserteriaramiuk, taamaattoq målit qulaatingaatsiarlugit. Annguaq periarfissarsillattaarpoq. Suu, isertitseriarnissaminut. Annerujussuarnermut kingorna qujanartumik Annguaq aamma massakkut arsartumik peqataaqqittalernikuuvoq. Utaqqisoqartoq linjedommeri aalaterimmat tunniussineq sioqqullugu utaqqisutut inissisimasoqarsimammat T-41 arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Aqqanuka Reimerimut. Iserteriarpaa. Aajunami målit toqaarluarlugit. Steve Skaaimut ajornartorsiutaanngitsumik. Tassa Akkajuk Jeremiassen nummer 4 kiatilik. Ajunngivissumik T-41-minngaanniit isertitseriaraluarpoq. Aamma maannamut målit toqaarlugit UB-83 ajunngivissumik ataasiarluni isertitseriarnikuuvoq Atti Frederiksenip iserteriagaanik. Niels Leo Thomassen arpatassiilluarpoq, taannali Knud Petersenip siulliuffigivaa. Poulsen massakkut arsamik ingerlatsivoq. Saamiata tungaanut. Tunniuteriakkani iluatsinngikkaa UB-83 maannakkut periarfissarsiorpoq. Malik Hansen. Sinaatungerpiaanut. Erneeraq Christensenimut tunniullugu Erneeraq periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorialernerali iluatsinnagu taamaattumik målip saavaniit T-41 arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Tassa uku målmandiusut marluk illuatungereerlutik taama Qasigiannguaninngaanneersuupput. Ajusiistai. UB-83 periarfissarsiorpoq aammalu ajunngivissumik isertitseriarnissamut periarfissarsiissutaasumik. Annguaq Christensen tunineqaraluarpoq. Suli maannakkut tassa T-41-miunit aniseqqineqarmat. Teqeqquaninngaanniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq Kivioq Geisler. Taaka piareeriartorpoq. Aajuna arriisinnerani takuarput. UB-83-ip periarfissarsingajalluinnaqqissaarnera. UB-83 maannakkut Atti Frederiksen. Saassussillattaaginnarpoq. Suu, arsamik tigummisorujussuuvoq Carl Peter Hansen. Tunniussiniarnermini iluatsitsivallaanngereersoq. Målip saavaninngaanniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Ippassaq aamma T-41 Nagdlunguamut aallartippoq imminut illersugaatsiarluni. Takussavarput unamminerup ingerlanerani unammisamik måliisa tungaanut arsamik ingerlatsiniarnera qanoq allannguuteqarumaarnersoq. Paasissutaa siumut arpatassiissutaa. Aqqanuka Reimer straffesparksfeltip silateralannguani orlutinneqarmat T-41 frisparkertussanngorpoq, taanna dommerimit kinguneqartinneqassanerluni. Tassami periarfissarsilluinnalernerani unitsitsissutaasutut taanna nalilerneqarsinnaagami mianersoqqussummik nittaaviginninnermik tamakku ilaatigut kinguneqartinneqartarmata, taamaattoq Nikolaj Mathiussen taamaaliulersaarpasinngilaq. Taakku Lars Iversen. Aamma sanianiippoq Mads Ole Peters, maattoq Johannes Storch. Lars Iversen. Tassa nilliasipilussuugaluarpoq Lars Iversen. Arsaq tallimat attorneqarsimasoq. Suu. Attorneq taanna. Taamatut nalinginnaasuu. Sikkut. T-41 maanna siuarterniarnerulerpoq. Suu. Unamminerup aallartinnerani minutserpaalussuit arsaanneq T-41 illersuisarfianeereersoq maannakkut minutsit kingulliit T-41 sassarterniarnerulluni arsamik ingerlatsisoq kisiannili taama tunorlersaalluni qaangeeriarnissat mianersuutassaapput. Tassa. Suu. Johannes Stockip taama iliornera UB-83 periarfissarsissutigigalluinnaqqissaarpaa. Knud Petersen maannakkut siumoorujoq. Tunniutaali ilimik toqaarsinngimmat taamaattumik sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsereerpoq. Qiijoq Kaasla aamma Aqqalunnguit siulliunniiffiginerani Aqqalunnguit akunnisikkaa. Sinnefarmi siulliuffigineqarpoq. Pavia Siegstad maannakkut Rimi Geislerimut, Rimi Geislerip Aqqanuka Reimerimut tunniuteriaraa. UB-83-imi siulliuffigineqangajareersoq. Lars Iversen qanorujuvoq. Aqqalu Sandgrenip arsaq unitsilluannginnamiuk taamaattumik UB-83-ermiunit siulliuffigineqareersoq Anguaq Christensen arpatassinneqarpoq. Arsamik siulliuniutereersut taanna Johannes Stockip T-41-minngaanneersup siulliuffigivaa. Tassa oqaluutinngitsooqattaarput, immaqa nipeersaarnerugaluarpat paatsoortoqasassanngikkaluarpoq kisianni frisparkersimasoq. UB-83 periarfissarsorujussuarmik pissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Oqaluuttoqannginnerat kingunerani. Kinguarsimasut. T-41 ukua assersuisui akornanni tassami nipaarsaarneq piunnaarlugu taamatut imminut illersorniarnermik oqaluuttoqartartoq. Ataasianngeqaluta takusaqarparput. Aqqanuka Reimer maannakkut siumut arpatassiiniaraluarpoq ilimillu toqarsinani. Aajunali iserteriagaq aamma målit. Aamma isertillugu Lars Iversen. Iversen. T-41-minngaanniit isertitsivoq. Målmand qulaatilaannguarlugu, inissilluarlugu. Aamma anorimut, naluara anorimut assorneq taanna pissutaaqataanersoq arsaq unikaallattutut ikkami. Suu. Taamaalilluni målimiittuusoq immaqa qulaatilertutut naliliigaluarnera tassani allaanerusumik kinguneqarluni. Taamaalilluni tassa T-41 siuarpoq, taasarluni minutsit 21-ngajaat ingerlareersut muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Kisianni ulluni siuliinut sanilliullugu uani unamminermi minutsit 21 siulliit UB-83-ip arsaannera ataqatigiinnipilerujussuuvoq. Suu. Unamminerit siulliit marluk aqqusaareerlugit iligiit imminnut sungiukkiartornerani taanna immaqa ersiutaasut ilagisinnaavaat. Suu. UB-83 maannakkut periarfissarsiorpoq. Aqqanuka Reimer maannakkut arsamik aallarussivoq, taanna qanoq kinguneqassanerpa. Sakkortuallaamik sakanneqartoq. T-41-miut ussersoraluarput. Suu. Dommerilli siggartaataa nippanngivippoq. Suu. Tassa annguakkut Johannes Stockilu unammillattaalaarpasinniarpasipput. Knud Petersen. Arsaq inississinnarlugu siumukassalluni maannakkut piareerpoq. Tassa uani unamminermi pointit pingaaruteqassusaat uaniippoq. T-41 pointinnakkuni, pointinnassaguni suli semifinalimut angussinnaanissaminut periarfissaqartussaavoq. Suu, ullumi kisianni aamma unammineq aamma ammaassisuusinnaavoq. Suu. B-67 inissinnerit eqqarsaatigissagaanni ullumi Nagdlunguamut ajuaassaguni. Taava aqagu T-41 ajuaassaguni aamma periarfissat allagarmi ammaanneqarsinnaammat. Suu. Holdit pingasut taakkunani. Taamaattumik qulakkiivissorneqaqqanngilaq tamani suli. Aap. Utaqqisoqarsimasoq linjedommeri aalatereermat. Maannakkut T-41 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Knud Petersen arsaq inississinnarlugu maannakkut siumooruvoq iliminilli tunisaqarani. UB-83 maannakkut periarfissarsiorpoq. Tunniuteriagarli iluatsinnagu. Carl Peter Hansen siumut tunniussooq, taannali Knud Petersenip piareersimaffigilluarpaa. Anguaq Christensen oqilavoq, UB-83-ip nummer 10 kiatilittaa. Taanna umannissaq sioqqullugu minutsit 25-angajaat arsaatereernermi arlaleriarluni arpatassinneqaqattaarpoq. Utaqqisoqarsimasoq. Christensen utaqqisoqarsimasoq. Dommeri aalaterivoq. Arsaq inississinnarlugu T-41-minngaanniit Johannes Stock. Siumut tunniussereersoq. Aqqanuka Reimerimut arsaq pivoq. Reimi Geislerip tunumut Johannes Stockimut. Tunissarsiorpoq Mads. Mads Poulsen. Poulsen. Aqqalu Sandgrenimut, Aqqalu Sandgrenip tunniuteriakki. Iluatsinngitsuullatsiareerala T-41 suli sinaaniit arsamik ilummut nalutsissaaq. Minutsit tassa 26 ingerlareerput mumannissaq sioqqullugu arsaanneranni Niels Leo Thomassen. Kiumukanneq tunniussereersoq. Sinaatungerpiaanut Ernera Christensenimut arsaq tunniunneqarpoq, Erneeqqalli tunniunniakki iluatsippallaanngikkaa. T-41 eqqissilluni maannakkut arsamik ingerlatsivoq Johannes Stock. Lars Iversenimut tunniuteriaraa toraarsinngimmat. Kujoq Geislerip kiumanferimillu. KB-83. Kinguanik. Allappaarsaaq. Johannes Stock. Siumut. Remi Geislerimut. Remi Geisler. Arpatassiiniaraluarpoq. Kisiannili taanna piareersimaffigineqarpallaarani. Tassa unamminermi siuliini sanilliullugu UB-83-ip arsaannera uani unamminermi ataqatigiilluarnerujussuuvoq. Suu. Tunioraattarput ilaatigut sivisujaamik. Pavia Siegstad massakkut tunissarsiorpoq. Akkajuk Jeremiassen maannakkut periarfissarsiorpoq Aqqanuka Reimerimut, Aqqanuka Reimer, Aqqalu Sandgrenimut ingerlatitseqqivoq. Aqqalu Sandgrenilli arsaq eqqunngikkaa UB-83. Maannakkut Ernaaq Christensen ingerlatsisoralugu sinaatungaatigut periarfissarsiorpoq Søren Christiansen. Atti Frederiksenimut. Tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa. Taamaattorli isimminnera iluatsippallaarnagu. Akkajuk Jeremiassenimut T-41 arpatassiissutiginiagaa iluatsippallaanngereersoq. Kia kingulliulluni arsaq attorsimanerpaa. Aqqajunuka kingulliulluni attorpasittunni. Taamaattumik sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsivoq. Massakkut UB-83 saassussarfimmi talerpiata tungaaniit. Atti Frederiksen. Isertitseraa kisiannili taanna sioqqullugu T-41 arsartuusa ilaat arsap attoqqallassimammagu taamaattumik. Teqeqquaninngaanniit UB-83 maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Malik Hansen taaka piareerpoq qeqqanooriniassalluni. Qeqqanuussanerpaami aamma sammivik alla atorlugu soorunami tunniussinissaq periarfissaavoq. T-41. Akkajuk Jeremiassen. Aamma arsalerillaqqippoq. Suu. Sivisujaamik arsaq tigummisinnaasarpaa aajuna arsaq illersorujoorpaa aalassarillunilu. Remi Geislerip arpatassiissutaa Lars Iversen maannamut isertitsereersimavoq. Lars Iversen aappassaa uani unamminermi isertitsivoq. Taamaasilluni tassa minutsit 30 ingerlareersut T-41 marloraarluni siuarpoq. Taanna pulja pissanganarsiartuaaq. Suu, tassa. Uanunnugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammineq pisussaq. Aqagu unamminerup qanoq pissanganartigiumaarneranut apeqqutaaqataasussaavoq. Suu. B-67 pingasunik pointinneqarnikuuvoq ippassaq UB-83-imut ajugaanermigut. T-41. T-41 maannakkut marloraarnermini pulja taanna ammasorujuttut suli inissisimatilerpaa. Massakkut UB-83 periarfissarsiorpoq. Iserteriarlugu. Taanna Knud Petersenip piareersimaffigilluarpaa. Tassa Lars Iversen hattrickersinnaalluarpoq. Suu. Aamma uterittukasiugami ila. Suu. Taava piumasaqarnikkaajorpasilluni. Niels Nio Thomassen. Qanoq. Johannes Stock, T-41-minngaanniit tunniussereersoq Mads Poulsen. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Lars Iversenimut arsaq apuutingajapput. Suu, aamma iserteriarpaa una. Aap. Kisianni. Sikkut Annguaq periarfissarsiorpoq Johannes Stock. Kiluaas taakani. Taakku imminnut unammilaavissorput. Suu. Maanna minutsit 33-ngajaat siulliit ingerlareerneranni Annguaq Christensen UB-83-minngaanneersoq. Aamma T-41 illersuisua Johannes Stock. Johannes Stock massakkut ajuallattaarneruvoq. Suu. Taanna qeqqa ajunngitsorujussuarmik Johannes Stockip immersorpaa. Suu. Arsaq tallimik attorneqarmat UB-83 frisparkertussanngortinneqarpoq. Attimut. Aana periarfissarsissutaangajavissoq. Utaqqisoqarsimasoq linjedommeri aalaterivoq, taamaattumik T-41 frisparkertussanngorpoq aajuna. Taamaattormiaasiit Knud Petersenip aamma taanna. Suu. Asserluaraluarpaa. Ippassami sanilliullugu Knud Petersenip arsarnera allanngorsimanngivippoq. Suu. Minutsit 34 tassa ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. T-41 målimiittuata Knud Petersenip. Uumut Lars Iversenimut tunniullugu. Larsip tunniuteriaraa iluatsinngilaraa UB-83. Taanna arsaaffiup sanimut silissusaa UB-83 maannamut atorluarniaqattaarpaa. Suu. Taannalu aamma, Lars Iversen massakkut periarfissani. Aamma måli toraarlugit. Suu. Iserteriaraluarpaa sakkortuallaanngitsumilli. Kisianni tassa muminnermi taanna eqqartorsinnaalluarpaat Lars Iversenip taama inissaqartitsigisinnaveersaaqqissaarnissaa. Suu. Inissaq annertoorujussuanngitsoq atorlugu ukua isertitat marluk isertinnikuuai. Aamma aajuna sinaatungaatigut. Qanoq-una. Periarfissarsiorpoq. Soorlu majornartorsiutaanngitsumik. Amigarsoqqussummik tunineqarpoq. Taamatut malittarisassat atornagit unitsitsisoqareermat aamma tusaavara T-41 sungiusaasuata taamatut frisparkertitsisoq piumaffigerpalukkaa toqqatseqqullugu. Suu. Tassa soorlu aallarussaa ulorianarsinnginnerani. Aap. Ammeriarpasikkaluaramiuk. Straffesparksfeltip silateralannguaninngaanniit UB-83 maannakkut frisparkertussanngorpoq. Isimmitsillaqqissut arlallit taakaniipput. Suu. Atti Frederiksenip måli toraarluarlugit iserteriarnikuuaa, kisianni taanna saamimmik isimmitsisartunut arsap inissisimanera taanna Piukkunnarpoq taamaattorli aamma talerpik taakanngaanniit aamma ajunngitsumik. Suu. Isertitseriarsinnaassalluni Malik Hansen. Iserteriarpaa. Målit aamma toraarluaraluarpaat. Sikkut. Mads Poulsen. Pavia Sistai. Mads Poulsen. Qanut Remi Geislerip. Kisiannili målmandi Steve Skaaip ajornartorsiutiginagu. Qivioq Geislerimut. Geislerip. Fredensson. Tassa muminnissamut minutsit arfineq-marluk taamaallaat amigaataapput. Apeqqutaaginnarpoq dommeri suitsuusimassanersoq, kisianni pisariaqanngitsumik arsarneq una muminnissaq sioqqullugu arsaannerat uneqattaarnikuunngilaq. Suu. Taamaattumik ilimanaateqarpallaanngilaq annertunerusumik suitsuusoqarsimanissaa. Suk siumut qutsiakkut. Mads Poulsen. Siumut tunniusseriarnermini iluatsitsinngilaartoq. UB-83 maannakkut illuatungerpiaani Niels Leo Thomassen. Tunineqareersoq. Suli periarfissarsiorput. Aqqalu Sandgreen. Siumut Aqqanuka Reimerimut, Aqqanuka Reimer suli periarfissarsiorpoq. Mads Kaajalli taanna siulliuffigivaa. Atti Frederiksen. Angut tuneriaraluarlugu iluatsinngitsoorpaa. Johannes Storch. T-41 målinik marlunnik maannamut siuaqqagaluartoq. Muminnermi taamatut inissisimasoqaannassappat. Mumereernermi arsaanneq suli pissanganarseqqeriaannaavoq, unamminerni siuliini sanilliutissagutsigu UB-83 ullumikkut ataqatigiinnerujussuarmik arsaakkami. Suu. Aamma isertitsissagunik taanna qularnanngitsumik iligiit qiimmaallaatigissaqigamikku. Tassa oqalunneq amigaatigisaraa malunnarpoq arsartut illuatungerillutik. Suu, nipaapput. Suu. Tassa pisariaqartorujuugami paarittumik arsaannerup ingerlanerani imminut paaseqatigiissinnaasumik arsaannissaq. UB-83-imiit Kivioq Geisler periarfissarsiorpoq Søren Christiansenimut. Leo. Niels Leo Thomassen. Meeqqamut. Meeqqap. Suli UB-83 arsaq tigummivaa. Tassanngaanniit iserteriarneqarsinnaavoq, aamma iserteriarpaa, måli toqqarluarlugit suli ulorianartoq T-41 qaanginngilaa. Aana qeqqanoorneqartoq qanormita kinguneqassava. Ulorianartumit T-41 arsaq peerallarpaa. UB-83 målit qaninngorlualeraluarpai. Knud Petersen tassa iligiinnit naatsorsuutigineqarsinnaajuaannartutut. Suu. Oqaatigisinnaasarput tassaniaasiit iligiinnut pingaaruteqarnermini takutitsivoq. Tjekkut. Arsaani anisillugu. Maannakkut T-41 isertitsigineqannginnerani pissutaanerugunarpoq Johannes Storchikkut. Målmandiallu Knud Petersen. Akersuulluartorujuummata. Suu, Johannes Storchip Anguaq Christensen Paarilluartorujussuuaa. Suu. Oqilagaluaqisoq aamma akornuserluaqattaarlugu. Aajuna Lars Iversenimut arpatassiissiineqartoq Larsip iluatsinngeqqalaalaarpaa. Imminut sallaquttartoq. Suu. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq Mads Poulsen. Taaka piareerpoq. Minutsit pingasut inorlugit amigaataapput. Uuminnissaq sioqqullugu arsaannerup ingerlasinnaaneranut aamma dommerinngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq sivitsiusoqanngitsoq. Qujanartumik aamma una unammineq muminnerup qanilliartornerani pisariaqanngitsumik uneqattaarfiunngitsumik ingerlagami. Suu. Aajunalu ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Minutsit marluk amigaataapput muminnissamut. Akkajuk Jeremiassen periarfissarsiorpoq iserteriarlugulumi Lars Iversenimut aamma arsaq apuutigaluinnaqqissaarpoq taannali sioqqullugu UB-83-ermiut arsartuisa ilaat. Arsartuisa ilaata arsaq attoqqillassimammagu teqeqquaninngaanniit T-41 maannakkut qeqqaneerunissaminut piareersarpoq. Ai. Tassa Lars Iversen saksesparkeriaraluarpoq. Aap. Arsaq inortulaarlugu. Atti. Johannes Stock. Målimiittuminnut Knud Petersenimut. Lars Iversen. Lars Iversen. Pingajussaa isertitsissanerluni iserterialeraalu UB-83-ermiunit arsaq akimmisinneqarpoq. Teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsissalluni taaka piareersarpoq. Lars Iversen piareerpoq, sekundit 30-ajunnaarput muminnissaq sioqqullugu arsaannermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nagiinnavillugu isertitseriarnissamut periarfissarujussuaq. Aqqalu Nuka Jakobsenip pissarsiarigaluarpaa arsarli eqqorluarpallaannginnamiuk. Minutsit 45 ingerlareermata Nikolaj Mathiussen uani unamminermi aqutsisuusoq siggarpoq, tassa minutsit 15 missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut. Uku unammisuusut T-41 Aasianniit aamma UB-83 Upernavimminngaanneersoq piffissaqarput. Oqaloqatigeereerlutik arsaaffimmi sassariarpata Ilulissat arsaaffianiit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Angutit inersimasut.